Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Gabriel Romi deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Batang berita ngalih hari tu, Gempuru Asia ungkup Bakteria Asid Laktik ke-12 ACLab 12 deka terus nyadi pelasar mandangka pemujur pansik enggau teknologi begunaka bakteria asid laktik LAB. Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak Datuk Roland Sagah Wee Inn madah, ACLab 12 ngembuan tuju nerangka pemansang pemadu baru LAB ti seririh enggau rambai jaku lab berasas ke bukti kemajuan, peluang dan cabaran. Ku iya tu mega seririh enggau tuju bioteknologi menua 2.0 NBP 2.0 ti baru dipenyadika empai lama ia ke dikena nentuka pengawa bioteknologi ulih mansang nyerumbak juluk ati deka meda Malaysia nyadi menua ngembuan teknologi pemadu manah manggai taun 2030. The ACLab 12 theme is very much aligned with the recently launched National Biotechnology Policy 2.0, NBP 2.0, to ensure that the biotechnology field will develop rapidly and advance in line with the aspirations of making Malaysia a high-tech or K-economy country by the year 2030. The policy will strengthen the existing biotechnology ecosystem to be a catalyst in solving national challenges related to food security, pandemic management, and climate change crisis through locally developed biotechnological solutions. Ia berjaku bunyinya maya pengerami berjadi ke Gempuru Asia ungkup Bakteria Asid Laktik ke-12 Bapalan Konvensyen Borneo Kuching kena hari dua tu tadi. Nambah kejaku ia Datuk Roland Madah perintah Ransiang nyungkak ke pengawak berguna ke penatai asal menua tu ti ngemerat ke pengawak bekawal bioteknologi bertanam betupi enggau penglikun pemakai. Ketegalnya ko ia kerjasama enggau sukung kompeni luar besai reti dikena nyungkak ke pemanah tikas produk ke digagak ari pansik enggau teknologi berguna ke bakteria asid laktik. I'm very much encouraged and that the industry players has come together to jointly develop high impact initiatives to produce new food products and the processed supplement food industry. These are high yield food manufacturing sectors, and we need the collaboration and support of the private sector to maximize the potential of these niches, probiotic and superfood products developed from lactic acid bacteria based research and technologies. Ba berita bukai, Datuk Roland Sagah madah ke NASA Space Apps Challenge nyadika sebagai cara upis Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Mata Pengerindu ngambil pelajar sains, teknologi, engineering enggau matematik STEM di Sarawak. Berjaku maya nutup NASA Space App Challenge di Tegas Digital Village di Kuching kena hari dua, ia megak madah ke STEM berguna bendar ngagai pemansang pelajar. Therefore, my ministry continues to support this event in Sarawak, ensuring our talents are given the opportunity to learn, to gain interest in STEM, and to shine at the global stage. I'm proud to say that our young Sarawakian talents are capable of helping in solving challenges that are impacting our lives, not just through science, technology, engineering, maths, but also via collaboration, creativity, and most importantly, communication. NASA Space App Challenge City Program Hackathon Global 48 jam diatur baru tahun tu ti berjadi ketujuh kebendar ngubah dunia tu manah lagi. Programnya belak ngelalu ke penyerta hari menua bukai bergumpung serta nempa cara ngadu ke penanggul hari pengawak berguna ke data. Ba berita udah tu, rakyat di Sarawak dilalau ngambi ke badu ngembuan peragam ke enda manah ngagai sida ke bisi penanggul ba pengerai runding. Sapit Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Perintah Menua Dua, Michael Tiang Ming Tee madah, peragam enda manahnya ukai semina ngenatai ke penanggul tang tau bendar ngasuh sida kena pi penyakitnya laun minta bantu. Ba perkaranya, ia temegah hati enggau pengawak ngatur Hari Pengerai Runding Sedunia ke diatur berebak enggau Hari Lumba Menua Renggat Sitak Sibu 2022 ke dipedak tau bendar nyaup sida kena pi penanggul ba pengerai runding datai berubat serta ditulung. Masih ramai lagi orang yang mempunyai kurang kesedaran dan mempunyai salah tanggapan terhadap mereka yang mempunyai masalah kesihatan mental. Inilah yang dikatakan sebagai stigma. Stigma terhadap pesakit mental bukan saja memberikan perasaan rendah diri atau kekurangan pada mereka, malah boleh menyebabkan mereka segan lambat untuk meminta pertolongan. Selain itu, ramai pesakit di luar sana juga tidak mempunyai pengetahuan tentang cara untuk mendapatkan rawatan dan pertolongan. Oleh yang demikian, WHO telah mewartakan pada 10 hari bulan Oktober pada setiap tahun sebagai Hari Kesihatan Mental Sedunia. Ia berjaku menyenyak maya berjadi kedua berengkah pengeraminya di Sibu kena hari 1 tu tadi. Bab perkara bukai, ia kemegak kaban Kunsi Negeri Adun Pelawan madaka Parti Saati Rakyat Sarawak SUPP endang udah nyikap diri napi pengawal pilih besar ke-15 ke dekat datai. Are we ready to roll? Yes, we are ready to roll. In fact, GPS have been ready all this while. It's just now just to wait for Prime Minister to sound the bugle. We are ready to face PRU 15 as we are very confident this time with our achievement, with our track record in Sarawak about our governance, how we bring Sarawak to the next level in terms of infrastructure, in terms of social harmony, in terms of our economy. We are ready to face another exam. Ko ia calon bak penduduk Parlimen Lanang Enggau Sibu mega udah ditentukan lalu nama calonnya dekat dibantai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg enti udah maya ia ilak. Agi nampung isi berita. Sarawak belak ngambil bagi nguluk gempuruk pengatur Undang-Undang COP27 Globe ke diatur di Mesir bulan November tu. Sapit Menteri Kuasa Enggau Pengelikun Rampak Menua Sarawak Dr. Hazland Abang Hipni Madah hari 198 buah menua kenya di Raban COP27 ti ngasi ke Sempekat Paris seminat 119 buah ajak ke bisik pelin ngurang ke pemansut karbon nyentuk tahun 2050. Dan untuk Sarawak, kita akan menjalankan marketing lah, lebih banyak kepada marketing on hydrogen, our hydrogen industry, sebab hydrogen kita adalah premium hydrogen. Kerana kuasa yang digunakan untuk mengeluarkan hydrogen adalah daripada hydro. So itu adalah merupakan hydrogen yang berkualiti paling tinggi lah dibandingkan dengan hydrogen-hydrogen yang dikeluarkan oleh negara-negara lain yang tidak menggunakan hydropower, yang contohnya menggunakan kuasa arang batu, kuasa nuklear dan sebagainya. So ini adalah merupakan kekuatan Sarawak. Ia nerang ke perkaranya maya dirandau udah kenguluk pengerami ngenang ari kuasa hydro global bak tekat air bakun kena ari dua. Berambai ke jaku kita boleh dengan tenaga hidro, pengeraminya diatur dikena mandang ke pemanah ari kuasa hidro. Lebih lagi enti dikemansang ke enggau cara engkeman. Bekaul enggau ari kuasa hidro ke diintu ke terubah ia, sertai bak serata dunia tahun tu, Dr. Hazland madah ke batang perkara dikemeran ke Perintah Sarawak, ianya bekaul ubah gaya ari. Dan cara untuk melestarikan alam sekitar adalah berbagai-bagai cara. Satu adalah dengan komuniti, berkenaan melalui kitaran semula, melalui circular economy, ya, melalui renewable energy. Dan inilah kekuatan Sarawak pada renewable energy. Ya. Iaitu kuasa hidro sebab kita mempunyai sungai yang besar-besar, yang panjang-panjang dan kita mempunyai hujan yang banyak dan kita mempunyai teknologi dan kita sekarang disegani oleh negara-negara di rantau ini. Itulah merupakan kekuatan Sarawak. Dulu ari nya, Tuai Pegawai Eksekutif Sarawak Energy, Datu Sharbini Suhaili bajaku ia madahka sukung mensia mayuh beguna bendar ngagai pemujur Sarawak Energy ngemansang sereta ngatur loji kuasa hidro di Batang Ai Murum enggau Bakun. Ko ia sukung ia belak berguna bak projek tekat air Baleh ke dia tu benuang digagak serta disadang tembu dalam tahun 2027. Nambah kenyak ko ia Sarawak Energy megak bisik ngadu ke program pemeranak puku ramak ungkup pengelantang rakyat di menuanya. Ia madah sebagi hari pengawaknya bakal turu pelajar enggau belanja RM200,000 nintiang tahun diungkup ngagai rakyat di Bakun, Murum, Batang Ai enggau Baleh kelimpah ngatur program pengelandia enggau dagang ungkup Raban Nembiak enggau Raban Induk. Ba pengeraminya megak Datuk Sharbini di Sempulang Direktur Eksekutif UN Global Compact Network Malaysia enggau Brunei, Feroz Nadar enggau penolong Manager Operation Bakun HEP, Edmund Gabriel Andrew nya di panel bak forum We Can With Hydropower. Agi berita berkawal berseribai ari kuasa Hydro Global ke disambut sertai bak serata dunia. Sarawak Energy bisi mai raban media datai berjalai medak operasi ke digagak bak tekat air Bakun. Raban media mainnya dibaik medak stesen enjin api Bakun kelimpah mendiang ke penerang ari pegawai Sarawak Energy. Tekat air 37 km penyawah ari pasar belaganya digagak ngenak belanja 7.4 bilion ringgit lalu ngembuan kapasiti 2400 megawatt MW. Sebenar tu megak Perintah Sarawak udah ngambil tekat airnya ari pegai Perintah Besai. Kelimpah Bakun Sarawak Energy belak megai tekat air Murum enggau Batang Air lalu dia tu tekat air Baleh ke Benuang digagak. Nakak tu dulu di singal hari bergulai dengan aku Gabriel Romi berita ke silik lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau berpetul ukas.sarawak.gov.my enggau ka channel di YouTube. UKAS hashtag berkongsi penerang keamat.